міне ұстап алды ғұрыны. Көтін арғы астында. Айша, бұрын тұра тұрмышы. Тұрмай мен. Бәр, бергейлі. Мен тұрайын. Анаға шақыр бер. Берге. Тұрайын. Тұрма, тұрма, тұрма. Өтірік айтпа, ұстауын шеш болмау. Шешен, шешен. Айша, мен шешен. Қатпа, қатпа. Қатпа, бұрлама келдес. Дәдәрі жарым. Мен шешен. Шы. Арғы шетінде мұна, көт жағында, көт жағында, көт жағында. Құбайым ғой дәрсе. Мен қаттықтым соны. Шар, қайыңы шығасын сен оны шар. Асты жағында. Шар, ұшы дедім шар. Құрырам әрсен, дәрдәрі шар. Шығар, шығар одан. Мен үшін кірдіңмен. Өліп атырамын. Жоқ, шығар. Бірақ шығармаған адамға, аузыңды бақты алғанға. Тақтасы кірдің ба? Артынан қамаңыз. Бақ, қарап жүрсіз. Тоқтатыңыз, тасташы ма, көрсін. Көдері, көрсін, етер батыр аяғын. Айыңыз, етермес. Кемен әлі етірсе, айуан, қайына бала. Бір айматы өлігі түсеміз ақ. Айуан. Біреу айландырып тұрып та біреу үстін камшин әкеп қалды. Ұялмайсыздар ма вообще? Бір кошелек ақшам ше, кеше қойып шығарам. Түгел шықпаса жазам. Жоқ, былай да апа, шықпай шықпай жүрек қазанда жазам. Кес отта примеріне. Хорошо. Я папа, ақшам түгелдеттен. Ақшамдан сұрадым ғой. Санақты келді ма? Саған не қалды? Тоқта, тимен айсма болды. Тоқта, тоқта. Та, нахуй,